Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, kembali lagi di channelku Mardi Sasak Channel. Hari ini kita akan update progres pembangunan sirkuit Mandalika guys. Sebelum mulai menonton video ini, jangan lupa subscribe, like, dan komen guys. Oke guys, kita berada di tikungan ke-10 yang berbelok ke kanan menuju ke tikungan 11 guys. Dan beginilah suasana yang ada di tikungan ke-10 guys, yang sudah mulai kelihatan menjanjikan.
Terima kasih guys sudah klik video ini. Jangan lupa subscribe, like, dan komen guys, dan aktifkan tanda loncengnya agar dapat video terbaru dari saya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.